Vaya carrera que nos espera, este próximo 15 de diciembre en San José de Leno, California. Una parejera que se convirtió en cuarteta. El Cali, Chicanery, propiedad de Cuadra MG, nacido un 23 de enero del año 2012, siendo hijo de Estel Corona en la yegua California Wildfire por Walkthrough Fire. Su récord oficial, tres victorias, dos segundos y un tercero, con ganancias por $128,814. Participante en la Governor's Cup Futurity de grado 2, Golden State Million Futurity de grado 1, Governor's Cup Derby de grado 3, Golden State Derby de grado 2, Los Alamitos Super Derby de grado 1 y a Ramsom Handicap. En los carriles ha derrotado ejemplares como el fantasma, el grande, don Juanito de Cuadra Danfarías, el patrón de Cuadra Socios y a su hermano completo, el Tejón de Cuadra Muchomos. Posteriormente tuvo que ser sometido a una cirugía, pero señoras y señores, está de regreso, el Cali, el Dos Banderas. Newkey, propiedad de cuadra 43 de Arizona, nacido un 2 de febrero del año 2013, siendo hijo de Dominium en la yegua Southern Brook por Southern Cartel. Su récord oficial: 5 victorias, un segundo y un tercero en 12 participaciones, en donde acumuló 114,681 dólares en ganancias. Rompe su maiden en su debut dentro de las eliminatorias para el West Texas Futurity, mismo que a la postre y en la final se convertiría en campeón. Mantuvo su invicto en las primeras cuatro carreras que participó y fue finalista en el Torf Paradise Championship Challenge, además de haber participado en el First Down Dash Derby. Alcanzó un índice de velocidad y es oficial de 105. En las parejeras, cuatro carreras, derrotó a Raccoon de cuadra parra y al misil de cuadra rancho doblea El dos banderas. El Pinocho. Winner's Cold Chick. Cuadra rancho red. Nacido un 27 de febrero del 2013. Siendo hijo de Winner's Version en la yegua Future Cold Chick por Chicks of Lacing. Su récord oficial: 5 primeros, 8 segundos y 3 terceros con ganancias por 62,649 dólares. Ganador del Haunthorn Futurity, segundo lugar en los clásicos Laurel Brown Derby y behive Futurity. Además de haber sido participante en las eliminatorias de clásicos como el Wyoming Downs Futurity y Dixie Downs Derby, participó además en el Cahuilla Bar Stakes en las parejeras ha derrotado ejemplares en dos ocasiones como el manolete y el compadre Pinocho el Dubalín. B.F. Captain Capeman, Cuadra Rancho AA, nacido un 14 de mayo del 2014, siendo hijo de Captain Courage en la yegua Royal Classic Express por Classic Dash. Su récord oficial: 5 victorias, un segundo y dos terceros, con ganancias por 29,920 dólares participante del blick of a night handicap en los salamitos y fuera de los hipódromos ganador de quintetas y parejeras derrotando ejemplares como hacker compadre de cuadra parras la araña de cuadra troqueros el arriero de cuadra amigos a el piñón la pelota el pinocho de cuadra dantes el peligro el betabelero de cuadra mochomos el jefe, entre otros, el Duvalín. Sin duda, será una carrera entre pura lumbre, 300 yardas de poder a poder, donde lo único que se tiene garantizado es que van a llover pelos en San José de Leno, California, este próximo 15 de diciembre.